Tá gá scéal sa leabhrán seo, scéal hin Roth Pollta, bunaithe ar a dhearscéal Changing a Wheel. Agus scéal dó, an bhfuil tú gortaithe, bunaithe ar a dhearscéal Are You Hurt? An dá scéal le John D Sheridan. Scéal hin Roth Pollta, scéal granhar tá an. Bhí sport an dóin agam nuair a cheannaim mé car den chéad uair. Nuair a bhfuil mé cnapa nó gó, hasí leabhrán agus glúis an car. Bhí géirí haar bar lam faoi dhearú. Dála an scéal, cén fá nearar, cén fá go níltar car leat gan bhilleog ólais. Tugann a doctor billeog ólais dit nuair a ceannaíonn tú strychnine. Géirí chumaigh sin lam, go raibh mé an bunéad a oscailt gan chabhar. Dul a raibh fiúntach. Amatí bhí cuma búrtha orm nuair a oscail mé agus achas orm tar éis gúnú. Bhí a isig na cuasainne gur dheisir mé péród a bhí cearr. Bé túram na cléine go raibh mé ag muú. A raibh leamman sin go dtí an cuasa an óireach. Tháinig mé ar wasca sa bhút agus lán dúirla siad de gach sort. Níor a bhóldam cén fá go méadí seán, ach bhain mé taimhnú as tú. Taimse mé an lámh leor a bóca lámh leis an rostúrtha. A hiorchas, bhí sé scríofa i dteanga ísachta, aint, meas gan car, carbrador. Nuair a ír aine orm, how is she running? Bhí freagra a mhór mahanga. Ar nós éin, bhí trídló deagam leis an carbrador ar fetamil ach réití mé Thug sin stadas dom a measc mo háirte. Bhain mé sása as an lámh leor. Dóla mé focail mar crág, tachtere. Níor thuig mé iad ach bhí na pictiúra go tlóite. Is léir go raibh an duine a rinne na léireáidí illte, mar bhí na pictiúra go léir déanta agus a bhróga ag gobú amach ó bhar an char. Bhí is agam nach méon a riú I má hanmholaí maidir leis an char. Bhí fir tíogartha le forchótaí salacha an gáiristí den obair sin. Lé mé an leathanach ar ra a bhaint agus a athrú. Agus bé mo thuaram go bhhéitinn tuairt faoin obair sin gan triblóid. Ní fíor é. Bhain mé tríal as an rob breise a thógáil as an út. Agus déirí leam in dhearú dála. Cad I dhéon hinn inis? Amach leis an lámh leor agus an seach. Hasí na nearóga ag brús deach orm. Tuiréir mar a bhí an seach ag éirí, bhí sé ag cléanú ar uileán leis an char, ach bhí an seach le bhfuilte leis an talamh. Bhfuil mo bhéire le bon an char, luas gur car a thaobh go taobh, agla, sciún, fattias, an éalún in am nó an ditú an car orm. Bhí sé ó corach le pacha cartaí. Bhain amach an Roth agus slownaí an Roth breise isteach a bhfuil an lámh leor. Bhíodh ar gcuine a bheith na ghlaci. Déirí leam an Roth a thuairt go talla, agus bhí mé ó mórtasach leis an bhfear a thug droichead ar abhainn nidfa. Ní dhearna mé heilú. Ní rathraí mé Roth char ó thin. Nuair atá an car Pollta,
Seasa ag tíomh an mhóthar, an buad é rascailt, agus an bosca orlaisí in aice leam. Fanam le samarach mai teacht an tro leis na focail. Are you all right? Nílam all right. Time all wrong. Agus time ag gí gur gunne ilte é a gúsaí meicnice. Scéal dó an bhfuil tú gortaithe. Bunithe ar an ghearrscéal Are You Hurt le John D Sheridan. Is leor bhuile a chur ar gunne ar hitchan dá rothair, duine head suas ige leis na focail an bhfuil tú gortaithe. Níl sé gortaithe. Tá sé brúte, fuil ina rá ón cheann, ach freagraíonn sé go tréan nach bhfuil. Ní hamháin sin ach curthaí sé núildeit go bhfuil sé mítheasta leis an cheist. Níor hit sé an rothair, iomral a bhí ann, nó ceas a bhí sé ag cleachtú. Faoi raim seo tá scata daoine ina himpeall, fun ar gach duine díobh teacht i gabhar air. Níl uí ach teithú as arc, agus deis a thar ar chréachta in éonar. Tá imní níos mó air faoin a rothair ná é féin. Is cuma tríhan cam, dhéthe briste ach, más gádó imeacht le lúpa faoin a ascail, agus é féin bacach. Tá sé náirithe go deo. Is measa é, má leanan an slua é, agus iad ag snú le teispántas. Má éiríonn leis éalú, tá díomá ar an lucht fiochanna a heilean seans timpiste bhrá a eicáil. Nach bhéadú sé fannacht ar an áthar agus seans a thur stómh sim agus fuadar a chathú sa lá. Amatí bíonn mullbheag an adas a chríonn sé é féin, agus tugann sin cuidóibh a irí, an bhfuil tú cinnte ná bhfuil tú gortaithe. Agus déirhí ban le málaí lónarí ó iompar aici, cinnte go bhfuil an créatúr bocht gortaithe. Buanú taiis le uafás a gas. Tháinig mé é. Is fua le rothaí an cheist, bhfuil tú gortaithe. Ba cheart a rá ar hit tú. Is ceist oscailte í, ceist I ginearálta. Ní gá éon rud eile a irí air. Beidir gur hit sé, nó seans go bhfuil sé ag teangail íl a bhróige. Tá seans gur cigre isce ar an é, a bhag amach ó gúnafol ar fes sasa, agus hála gur ó rothair briste tíomh leis. Níle is agat. An rud is fearr a dhéanamh nuair a ecann tú duine ag teitimh de rothair. Dín faic. Aber faic. Tá gá ceist le smaoinú orthu. Bhfuil sé beo agus mátá, níl cúnú uí. Bhfuil sé marú agus mátá, ní féidir cúnú a thuirstó. Bear go mór é a chlúdach le cóta fine. Tá sé dad séireach lóirt le fearr a hit dá rothair. Níos danseirí amantí lóirt le fearr ná hit dá rothair. Ní dhéanaigh mé dearmad a riamh ar an tránóna a leor mé le bilí éimeann. Fearr tuaithe é, agus bhí sé éasta go leor nuair a dólamí sé rún na rothaíochta. Bhí sé dúireachtach I mbun a rothair, agus thuige sé go mbeidh an dainséir a bhí ag baid leis, ó buailech le léamhtiú parasút. Bhí bilí ag dul le fána. Níor an a mhór é ach bhí gá le cuaram. Bhí gram an nuair bháide aige ar na tluasa agus é ag rás 5,000 an uair.
Ag dill Harstow, ní dúirt mé ach, that's a fine bit of an evening, Billy. Feicim inis gur ceartam má bhfuil a hamáid dúnta. Thur na focail astó agus síos leis ina chanap an talamh. Suas leis agus rocht ferge Do you not know better than to talk to a man on a bicycle? Ní rua is agam, ach tá inis